N baadiŋ Gambianoolu mennu be tubaabuduu, fo i be Jaman le baŋ, fo i be banku jamaa le baŋ. You know, n lafita le bii n naa ali la diyaamu. Nte ŋa kayitoo soto le Jaman jaŋ, i ye n na passport fanaŋ dii n na, alhamdulillah. Duŋ n be duwaa kaŋ fanaŋ Gambianoolu bee si a soto noo, you know, because ɲiŋ siloo a maŋ sooneeyaa. So bii n lafita just n niŋ ali ye kuma dantandi ne diyaamu, meŋ ŋa a loŋ ko a ye kayitoo dii nte la Jaman bankoo kaŋ jaŋ. So, number one, niŋ i naata Jaman jaŋ, especially those of you who are coming newly here, kaŋ ɲiŋ a kummaayaa baabaa keta le, you know, just make sure that to learn the language, because this will help you a lot in everything. So, kaŋ ɲiŋ a kummaayaa baabaa keta le, you know, niŋ i ye kaŋ ɲiŋ moyi, at least, i ye a loŋ ne, i ka kuu doolu ke noo, you know, i niŋ moolu ka communicate noo, i ye a loŋ ne, you know, this will open so many opportunities for you. So, number two, apart from kaŋ karaŋ ɲiŋ, you know, number two, wo le muŋ ti, wo le ŋa a loŋ ko i be Ausbildung le ke la. So, what does Ausbildung means? Like, ɲiŋ Ausbildung ɲiŋ meŋ ye a loŋ i ka a ke, comme teŋ, niŋ ite lafita ka dookuwo meŋ karaŋ, ŋa a fo comme teŋ, maybe niŋ ite lafita teŋ ka suudeeroo le karaŋ. So, waatoo doolu i buka taa karaŋ buŋ to, waatoo doolu i buka taa dookuu dulaa, you know, meŋ ŋa a loŋ ko i be suudeeroo ɲiŋ karaŋ noo la. A si taa noo le sanji 3, a si taa noo le sanji 3 niŋ half, wo Ausbildung doolu fanaŋ bi jee, meŋ fanaŋ ka taa noo daal sanji 2. You know, so ɲiŋ Ausbildung ɲiŋ, inshallah, niŋ i ye ɲiŋ ke fo i ye a baŋ, you know, wo mu kayitoo le ti, Jaman luwaa ye a yitandi le ko i ɲanta ka kayitoo dii i la le jaŋ, i ye sii bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ fanaŋ i ye dookuwo ke, you know. So, nte ŋa ɲiŋ Ausbildung le ke, because of muŋ ne keta, nte la sukuroo a maŋ beteyaa Jaman jaŋ, n na sukuroo ye a kuntu le. So, a munta ko, just meŋ ŋa kayitoo dii nte la rek de, ɲiŋ Ausbildung dammaŋ ne mu wo ti. Yeah. So, a munta ko kaŋ karaŋ niŋ Ausbildung a kummaayaa baabaa keta le, you know, puru niŋ i be Jaman jaŋ, bankoo kaŋ jaŋ, especially ntelu Gambianoolu. Okay, so the third one wo be ke la muŋ ti, you know, comme teŋ, niŋ meŋ ŋa a loŋ ko, ite faŋ ŋa a loŋ ko, okay, nte karaŋ kuwo maŋ beteyaa jee wolu siifaalu teŋ. Niŋ i ye dookuwo soto, dookuu dulaa, dukare a muta jee, you know, i kana dookuwo ɲiŋ bula. Because ŋa kotoo ke jamaa le fanaŋ loŋ, meŋ ŋa a loŋ ko comme teŋ, you know, niŋ i tarata nuŋ saatee kiliŋ to, after i ka saatendiŋo bula, so i ka taa saatee baalu kono teŋ, baalu niŋ wolu siifaalu teŋ, walla i ka taa saatee baalu doolu kono teŋ rek. I ka tara wo saatee baalu kono, i buka tara dookuu la jee, i buka tara feŋ na jee, you know. So, nduŋ wo siifaa comme teŋ, Jamanoolu buka i recommend noo, because of muŋ ne keta, kabiriŋ i naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Jaman bankoo kaŋ, i ka a je le ko, ite maŋ tax joo ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ dookuu ke, i maŋ feŋ ke, nduŋ i bi jaŋ fo sanji joli. I maŋ kaŋ fanaŋ moyi, i maŋ feŋ moyi. So, hani a tara comme teŋ opportunity wo naata, you know, opportunity meŋ ŋa a loŋ ko i ɲanta ka kayitoo le dii moolu la, you know. So, at the end of the day, i ye a loŋ ne, you know, a ka difficult baake le, you know, puru Jamani comme teŋ, like, they just consider you as just like a moo lomaa ti meŋ ŋa a loŋ ko, you know, in the society, a ye a try le walla a ye kuu koteŋ ke. So, these are the three main things meŋ ŋa a loŋ ko, you know, ntelu Gambianoolu si kayitoo soto noo Jaman jaŋ bankoo kaŋ. Okay, apart from that fanaŋ comme teŋ, you know, niŋ n faŋ be ŋa a loŋ ko teŋ Gambianoolu la sukuroolu maŋ beteyaa wolu siifaalu teŋ. So, niŋ i fanaŋ keta moo le ti, you know, meŋ ŋa a loŋ ko, maybe a lafita le rek at least, you know, puru i la sukuroo si feŋ ke noo ɲaa, walla hani a tara at least i la sukuroo maŋ beteyaa, bari i si sii noo Jaman bankoo kaŋ jaŋ dammaa. There are two things also meŋ ŋa a loŋ ko i si a ke, you know. Wolu free lom de, but at least, you know, saatee moolu faŋ ka loo i la waatoo to. Wo lom comme teŋ fire service dookuwo. Okay, Jaman bankoo kaŋ daa wo daa i taata jee, fire service dookuwo bi jee le, you know. But most of these fire service wolu comme teŋ Jaman bankoo kaŋ jaŋ, i buka a joo. Maybe saatee baalu kono haa, i ka moolu joo le. But saatendiŋo kono jee, you know, most of the people meŋ ka dookuwo ke jee, i buka i joo. So, i si taa noo ɲiŋ fire service department wolu la, a fo i ye ko, nte fanaŋ lafita ka ke fire service wolu ti, you know. Then, they will give you the training, i ye a loŋ ne, everything. I be i nikindi la dookuwo ɲiŋ na, and then at the end of the day fanaŋ, you know, i be certificate doo dii i la ka a je ko, okay, ɲiŋ mu fire service wolu ti, you know. Then from there, i be fenkoo doo fanaŋ soto la, kayitoo doo fanaŋ soto la, you know, meŋ ŋa a loŋ ko a be i recommend la faŋ, okay, ɲiŋ mu fire service wolu. I la ɲiŋ kayitoo faŋ, meŋ ŋa a loŋ ko comme teŋ fire service wolu ka a dii i la. Hani i taata saatee doolu le kono, for example, you know, policeolu ye i control. 99% of the time that, like, policeolu te i search la, you know, wolu siifaalu teŋ, because i ye a loŋ ko ite mu moo le ti, meŋ ŋa a loŋ ko, you know, i be Jaman bankoo kaŋ jaŋ. Not only i be bankoo kaŋ, you know, for your own interest, but you are also helping the people. Okay, so the second thing is, meŋ ŋa a loŋ ko i ka a fo a ye ko THV, you know, like, ɲiŋ fanaŋ mu organisation le ti, you know, a buka ko daa i ka fire service. Niŋ i ye a search, i taata Google, for example, i ye a search THV Germany, you know, i be a je la le ko ɲiŋ fanaŋ mu organisation le ti, you know, organisation meŋ ŋa a loŋ ko, you know, just free lomu i ti de, niŋ i be jee dookuwo la, you know, but at least comme teŋ niŋ i ye problemolu fanaŋ soto, you know, so i ka loo noo i ye le, you know, ka moolu maakoyi. For example, nte jointa ɲiŋ organisation to, you know, kabiriŋ n maŋ a loŋ ko faŋ n na sukuroo be kuntu la, walla wolu siifaalu teŋ, i ye a loŋ ne, so wo lomu ɲiŋ ti teŋ, you know. So ɲiŋ organisation la kayitoo lomu ɲiŋ ti teŋ. Like, ɲiŋ kayitoo ɲiŋ, ɲiŋ be baŋ na 2028. So, kabiriŋ i ye ɲiŋ dii n na, you know, after n be dookuwo la jee, i ye a loŋ ne, you know, n ka i maakoyi, n ka saatewo maakoyi, wolu siifaalu teŋ. So, kabiriŋ n na sukuroo kuntuta, Ɲiŋ loota n ɲe le, you know, i ye m maakoyi 100%. Fo alhamdulillah, saayiŋ teŋ, you know, ŋa n na Ausbildung baŋ, so ŋa n na kayitoolu soto. Ok, so wo le ye a kendi komi ite, you know, n lafita niŋ Gambianoolu ye diyaamu about Germany, because Germany maŋ ke bankoo ti meŋ ŋa a loŋ ko i ka naa doroŋ i ye a dii i la, you know. I lafita le fanaŋ, they see you at least, i ye a loŋ ne, you know, i fanaŋ mu moo ti meŋ ŋa a loŋ ko, you know, komi ite just, so a be society kono, you know, a ka feŋ dii society la, wolu siifaalu teŋ, a maŋ ke ko a ka taa le dammaŋ, Germany mu wo bankoo le ti. So wo le ye a kendi puru ntelu Gambianoolu, you know, a be koleyaa la baabaake le puru ŋa sii Germany jaŋ. But at least, you know, these are all ways meŋ ŋa a loŋ ko, you know, n si a taa noo puru n si n ɲaa sooneeyaa Germany bankoo kaŋ jaŋ. Okay. So the other thing fanaŋ, you know, n lafita niŋ Gambianoolu ye diyaamu, you know, like when it comes to komi ite dookuwo ɲininoo, wolu siifaalu teŋ, you know. Niŋ i naata kutoo kono komi ite, i be kampoo to, you know, a kummaayaata le baabaake, you know, puru i ye kata outside, at least, you know, i niŋ moolu ye ɲoo loŋ, wolu siifaalu teŋ. So i be wo ke noo la ɲaadii le? I si i la foonoo taa noo le komi ite, ite lafita dookuu wo dookuu la, i ye a ɲiniŋ i la area la, i la addressoo be tara jee le internet, after i ye taa jee, i ye a loŋ ne, you know. Then i niŋ i la boss ɲiŋ ye diyaamu, a fo a ye ko n ko, nte lafita, you know, n be ɲiŋ dookuwo le ke la for the future. So fo n si Praktikumoo ke noo i la jaŋ ne baŋ? Maybe Praktikumoo ɲiŋ, you know, i te joo la mostly. I ye a loŋ ne, you know, ite a be ke la free le ti, fo a be ke la 2 days le, 3 days le, walla 4 days le ti baŋ, you know. Bari niŋ ɲiŋ Praktikumoo ɲiŋ banta, i ye a loŋ ne, at least, you know, so i ye kontaakoo soto le, a munta ko, you know, i niŋ moolu ye kontaakoo soto le, mennu ŋa a loŋ ko jaŋ banku diŋolu le mu jaŋ, i be dookuwo la jaŋ, i ye moolu loŋ, i ye a loŋ ne. So niŋ i la kuwo faŋ diyaata ɲiŋ boss ye baabaake, walla niŋ i mu moo le ti meŋ ŋa a loŋ ko a saayita dookuwo la, i ye a loŋ ne, you know. Ɲiŋ boss ka muŋ ne ke noo i ye, a ka i maakoyi noo ɲaadii le? A ka leetaroo le safee, a ye a send Ausländerbehörde, German la foreign office, you know, a ye a fo i ye ko n ko, ɲiŋ moo kaari, you know, nte lafita le n be a taa la dookuwo la, a beteyaata dookuwo la, walla ɲiŋ moo kaari, nte lafita le, you know, n be Ausbildung dulaa le dii la a la, you know. So all these are opportunities, you know, meŋ ŋa a loŋ ko a ka ntelu maakoyi jaŋ baabaake jaŋ Germany jaŋ, Gambianoolu. So kabiriŋ nte naata Germany jaŋ, for instance, you know, ŋa moo jamaa le je, you know, walla ntelu faŋ ŋa mistakeolu meŋ ke, you know, komi ite n maŋ ɲiŋ opportunity bee try juuna, puru ŋa kayitoo soto juuna. Wo le ye a kendi since nte ŋa a loŋ, you know, ŋa experience fanaŋ muŋ ne bi jee, just n lafita, you know, niŋ Gambianoolu ye sii, mennu ŋa a loŋ ko saayiŋ teŋ newly they are in Germany, walla mennu lafita ka naa Germany, you know, so puru ali si ɲiŋ implement noo daali, you know, meŋ ŋa a loŋ ko a be alitelu maakoyi la, you know, ka fenkoo dii ali la, kayitoo dii ali la juuna, you know, meŋ ŋa a loŋ ko ali te sii la Germany jaŋ fo sanji 5, sanji 6, ali maŋ kayitoo soto komi ite, you know, fenkoolu doolu ye a ke ɲaameŋ, Gambianoolu doolu ye a ke ɲaameŋ, walla Senegali doolu ye a ke ɲaameŋ. So, make sure ɲiŋ video, you know, niŋ i ye a like, if you learn something, i ye a loŋ ne, you know, subscribe ɲiŋ YouTube channeloo to, you know, i ye comment below fanaŋ. I lafita ka muŋ ne loŋ, you know. Ali niŋ baara baake. Ciao.